Bout din baade sini de, mogor añí aga ujja de sai no diyum, tuáñra óile íba honnúa sino no. Hás gorí maiyafuwa íba ze no, ze decóttu neeli aiccé, Bormar decót, Nganaisoŋottu. Íbar addada baddada ki gorí aiccé de, inóttu añára algai felaiyum añí. Kiyólla algaiyum de? Indi Háidrabadottu giyós háiyore, Kanada tor bóre guccílla noó, India Háidrabadot rifuji aró asé. Bana tuáñre guccílla noó. Kanada, Amerika loi zaibálla. Dillir mazé sóori gorér tuáñrar guccí, tuáñrar hándan. Ekká sóori gorér tuáñrar hándan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Añárar muúntu emergency kessú hotá loiyóre házir óiyi bái. Toi bidibi no banaibálla sailam, becca maiyafuaindór bidibi no banaiyum buli tháijjilam. Añí tháijjilam de bicí boddoromi kiyó, bicí hándani maincór zerfua éilla buli tháijjilam. Tóile aziya yó kessú hotá onorare cúndor gorí aró hoó zaibo. Zibá niki social media mazé uggúa añárar ziín niki córiyot loi thanathaní dera, maiyafua uggúa Farhana ne Marhana, India Háidrabador mazé tákkil de maiyafua íba ehón Kanadar mazé foóñiccé goi. Toi íba Kanadar mazé giyé de keéngorí, ítarar background ki, íbar bafor nam ki nam, ítara hoçiyar. Iínoré añí onorar muúntu clear goijjúm, yiántu cúruttu Indiar mazé táke de añárar Toha bái. Toi bidibi añár hañsé foóñsa diyé, tóile hás gorí fura Rohingya zati beggúne cúndor gorí aró fúniba buli aró acá gorír. Toi maiyafua íba buli tháijjilam de añára mani ki sóiyi hotá hoiya, bicí hándani maincór, buzurgó mikká maincór zerfua buli tháijjilam. Toi hár Rohingya zatir fuaindóre, Rohingya zatir alem ókkolore, nizor Islamor dórmo ziyán asé, yiánoré de asé, tháis mari mari hotá hoiyé de maiyafua íbar kessú information onorare añí zana diyum buli aró acá gorír. Tóile íba hoçiyar, íba hon farar hontú aiccé de, íba iín ekkána gorí aró añí tuáñrare clear gorí diyum. Hás gorí aró onora cúndor gorí fúni faribá, sai faribá. Toi íba maiyafua hoçiyar, íba hon zagat tákito de, íba hoçé tákito de, iín kessú añí tuáñrare clear goijjum buli acá gorír. Íba tákito de, hotá lamba no goríyum bái, añí lamar faáñr mazé Aikkafor babote kessú hotá hoiyum, dui faár loiyóre hotá hoó zaibo, onora cúndor gorí fúniyo no. Toi hotá ekkána 2 minit lamba óileyo onora cúndor gorí aró detail sáte fúniba buli aró acá gorír. Tóile maiyafua íba, añárar Toha báiyor bidibi yián añí tuáñrare ehón lagaiyum, age kessú olfo gorí aró tuáñrattú detail fúna foribo, detail no fúnile onora keéngorí buzibá. Toi age detail fúnibar agottú ítara hoçé tákito de, honnát tákito de, ar íbar boin uggúa India, Háidrabad, Balapur kemfor mazé táke de, íbar boin uggúar nam asé de Yasmin. Te íbaye ki goijjé de, iíno tuáñrare kessú hotá añí cúndor gorí aró tuli diyum buli acá gorír, no? Ítara táke de India, Háidrabad, Balapur kemp. Ítara héçe tákito deri no. Toi kiyólla iín hotá tuli dóra foredde, añára honíkkare attack gorídde no. Tuñí uggúa bicí Amerikar kuar mazé dhuk mari aiccé de héilla maincór zerfua tuñí aiyí social media mazé hár Rohingya zatire tháis mari mari, Islamore tháis mari mari hotá hoódde híinar babote tuli dóridde. Te Indiattú añárar Toha bái hoódde íbaye añárar uggúa zimmadar, India mazé táke de Rohingyar uggúa zimmadar. Te íbaye ki hoitó sádde híin age fúni félai, fúni félai baade íbar itihas lamattú añí kessú hoiyum. Ítara hoi baade lamattú aró kessú information añí tuáñrare cúndor gorí buzái diyum. Lamar faáñr mazé Aikkafor babote Bormar militariye NVC card olla cók goríbolla tiañ hodún lodde, iínor babote yó onorare kessú hotá hoiyum buli aró acá gorír. No? Onora cúndor gorí fúno, añí hotá lamba no gorí. Agottú añárar Toha báiyor bidibi yiánoré onora fúno, fúnile onora buzi faribá no? Añí age cúru gorí, cúru goillé onora zani faribá. Age de asé yián fúni félo. Toi maiyafua íbar babote incállah añí kessú detail sáte hotá tará hoiyum, hoilé onora fúni faribá no, age hotá yián fúno. Toha báiye ki hoiyé de yián fúno age, maiyafua íba hoddúror maiyafua de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi acá gorí beggún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Toi hás gorí añár samne zibá dekór báiya fúañti asé de, ibá óilde Toha bái, Háidrabad táke de. Ibá yar age bicí maincóre help ókkol, racon ókkol loi diyé de manúic, onora beggúne siníba ibáre. Toi Toha báiyottú añí ekkán sual goittá aiccí de aziya. Zibá ehón social mediar mazé video ekkán bana diyam saijjé iya maiyafua, nam óilde Farhana. Toi añára beggúne hoi fari de ki India Háidrabad ti giyé ibá, eçé accíl. Toi bái, ibáre sinó né tuñí? Ibá video banai diba. Alhamdulillah, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Toha, bout bái ende sinó. Ar hás gorí aññí óilde Tambazar, Bormar Busidong Tambazar Ranganicóngor. Toi aijja yián to hoddin ekkán video dehá zadde, ei kessú kessú Rohingya maa boinain, añára Rohingya zi, kessú manúic asé de beci perecani loi, 2017 loi tiyóre beci perecani faiyé. Ar kessú maincé yar age daiyére agil gide uwacca, tiricca táa foitto, ar hodún sedere bedere ham goitte inolla buli aja goitte tai no fare. Tai no fare na zori aijja ítara dece bidece zin niki video ókkol tuler, aijja ekkán yián duggo maiyafua, maiyafua íba sini no fari, aijja hás gorí sinni maiyafua íba. Háli ekkán video tulilam, sin forisola, sini no fari, zeta aijja sinni. Sinonor fore añáttu hotá uán hoiyum nai. Í aga guijja tulti báfa foribo. Maiyafua ziba niki aijja añára somajor babote hotá ókkol hoór Canada zaiyére. Indi Hyderabad tu fura uri uri háiyére giyé inti. Bout din baade sinni de. Mogor aññí aga guijja de sai no diyum, tuáñra óile íba honnúa sino no. Hás gorí maiyafua íba ze no, ze decóttu neeli aiccé Bormar decót Ranganicóngottu. Íbar dada bardada ki gorí aiccé de, inóttu añára alga félai mai. Kiyólla algaiyum de? Indi Hyderabad tu giyós háiyére, Canada tor boro guccílla no, India Hyderabad refugee aró asé. Bana tuáñra guccílla no, Canada, America loi zaibálla. Dillir mazé sori gorér tuáñrar guccí, tuáñrar hándan. Ekká sori gorér tuáñrar hándan. Bidecót loi zargói tuáñrar hándan. US loi zai fanna farar tuáñrar hándan. Ar gún ki loddu háiya Rohingya ulda zini tuáñra eçé mone hoó de nile hotá hoti. Kene de tui? Tui kene de tui hon nosole de hát zor fai de kene de champion zor fai goi na. Hotá mukóttu samali hobi. Noóile mukór brek bondo goribi. Tor bafdada yó dua, tor hándan dua nairi gori no, faltu nairi gori se dehéttu no. Decór mazé subba bái háiyére dhoóñr goijjé tuáñrare. Buijjós né? Decór subba bái mas dóri dóri bilottu, añárar bilottu ino. Añárar dhebattu mas saái saái aní aní hábai de. Ekzone dhula dóille arekzone mas saito. Aññí saá alga félaiyum, sari diyum de noóin. Tuáñrar loiyóre añárar Rohingya somaj hoó de íbar loiyóre beci forok, eçé de forok. Matát gorí gorí dánor bosta loi zaile hone háiye beggún fusár lobi no. Ailla bine Canada zaiyóre mone hoó de endilla gorí hoti, mone hoó de endilla hoi no faribi. Canadar mazé Indiattú zun niki Rohingya komiti ókkol giyó. Tuáñra oikká no zo, oikká giyó no. Canada, Canada tuáñralla aiccé de eçé. Tuáñra ekkán dánalla aiccé de no. Tor ín cíya diyé hone, tor ín hoiyé hone. Tui ziín niki video ekkán tuillós, maistor Zoddinor zerfua. Aijja de háli aís no loi de. Kiyólla zoin de, maa babottú cíkka don accíl zerfua ni no roite. Cíkka tará kiyólla dhoóñr goijjé. Maistor Zoddinor zerfua, ziba niki maistor Zoddin aijja video loi no aiyé, video loi aiyé, tuáñr zerfua tuñí somzó. Noóile aññí agagura aññí oinno maijja maincóre no hoiyum. Añárar Tambazar Ranganicóngor agagura maincóre no aññí. Sual yián dóijjum. Tor 14 gucír age de eçé Frans or mazé dur de zehón maistor Taiyub, ín hoile sorkar hoile furai giyé ni. Hín edduwa ni hotá hoite añárar montu saá citi hoó. Brek mari, tor hotár mazé brek nai. Tui házor fai de ki zane de tui, tor babe ki zane de, musolman babe de nomaz fore na hottá? Há? Nomaz fore na hottá, cúndor gorí? Iba ekkán hoó de ki zane de, jumar zane na? Hoó de añárar bóle guri sappor latti mari nela de. Sas, walat ki háiyore dhoóñr óiyore aiccós, aijja eçé letrinor dhakkor mazé fanna foijjé de tora. Letrinor dhakkot, Bormar sorkari iskulor mazé bela fori faijjé de nai. Letrinor dhakkot tor na fori beci no uris no. Añí mana gorí, aijja mana gorí diyam fas. Sas, motto tui video loi aiccós, tor 14 guccí añí baite no diyum. Bas. Añí muke gorí no lorai ate no. Muke. Fúni faijjó, onora fúni faijjó. Báiye Tuha báiye hotá báñgi oro no hoór. Toi íbaye dhorar fán lagen, baade añí tóile kessú hotá onoráre giya gorí di, cúndor gorí buzái di. Toi eçé maiyafua ibá zibá niki eçé hotá hoór, ibár boin uggúa India Hyderabador mazé, Balapuror mazé asé. Ibár nam óilde Yasmin. Hotá buzí faijjó né? Ar Yasminor torfóttu zibá baicca duniyar uore asé. Toi héntu zendilla diyé, héndilla hoóidde ín añára tuáñrare bec gorí, hom gorí, tuáñrare duniyar muúntu kalar gorí bolla hoóidde no. Tóile Yasmin hoóde híbar maiya, íbattú fua uggúa asé dé, eçáttu fua íba só, íbar fua íbar baf hoçé. Hás gorí Tuha bái, e fua íbar baf hoçé gorí añáráre forisoi gorí diyó sai. Tóile yían kiyólla hoiyé dé onora buzí sai faribá, añí kiyólla amar mazé detail mazé bái no zai social media hísabe. Tuáñra héndilla goríyore India Hyderabador mazé tuáñralla uggúa mani ki social media mazé uggúa hodún zua kalam mariyore marer dé asé dhilami kemon zagói dibo, tuáñra Yasmin hoódde tuáñra beggún Farhana ne Marhana hoódde híine tuáñra héndilla gorí Rohingyar fuain óite, héçiya zati óite tuáñra borbad din nas gorí félai no ni. Tuáñra keéngorí aijja córiyot baza di, tuáñra keéngorí aijja Islamoré ulda sulda hotá hoiyóre duniyar muúntu buzái do. Aijja hotá beggúne kintu Indiyattú neeli aizar goi. Há? Tuáñra hondilla maincór diyai? Há? Corom no lage, aró tuáñrattú corom lager hotá iín buzái dite. Barir mazé buzái di diya. Eçé Yasmin hoódde, tuáñra de mokoddima gorí bóle, tuáñra eçé manúicoré beca beci duk doón goródde. Hotá buzí faijjó né? Ar ei giya Kanadattú fuattú giyé de, ítattú hodún boki bokkot zobbor gorí aró hodún tiañ hái félaiye tuáñra. Há? Aijja duniyar muúntu aái Islamor ulda, moulovi ókkolor ulda, córiyotor ulda hotá hoódde, corom laga foitto né tuáñrattú? Tuáñra Amerikar kuar mazé dhub mariyóre Kanada giyódde giyós, aró social mediar mazé iín aiyóre eçé galoré siri siri lamba lamba fak fak lagar hoódde. Mane ki? Ibá tor bafor din na Islam loi thaijje ni? Tui eto na hali gá hoti? Há? Tuáñra boito hoilé neçi zogóde aile maincór buijjó buli hoó, Indiyattú hoiyé. Tóile yá tor boinor fua zibá asé, íbar baf honnúa añárar káttu aiyóre dahá dissé. Uikká lamba cura edún no hoilam. Baf to ene baf tor boinor fua íbar baf honnúa kena dahá dissé na social mediar mazé. Baade hoibe ki añára tui bála maincór zerba na. Zoinuddin hoódde bura mane lori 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 hañçon na. Ar fuaré fanar duan ekkán diyós. Ibá fanar duan diyan de ibá tejjan diyan de ólla. Eçé social mediar mazé ere zerfan lagai di, zerfan lagai di, hín goró de na tuáñra. Koumor Rohingyar zedún Islamor córiyot zane de manúic ókkolore táisára táisára hotá hoódde ki zane, ki tuáñra ki córiyot buzó de tuáñra zindigir mazé ek ottó fosímikká ucá ucá de no hoó buli hoó. Te Toha báiye hoiyé inno né? Itará táki todé buzí dekón, nanan cómot mazé táki todé, itará de farar maincé hé farar hotá hoódde. Tui keéngorí ore ettén cómot mazé hanki maiyafua tui social mediar mazé aiyóre fura Rohingyar moulovi ókkolore te duniyar mazé maiyafua, zedún báiyain asé, inore beggúnore táisára táisára kiyólla hotá hoódde. Añára sábut no faidde tolla hotá video no banaidde. Yá sábut fai aidde aile binna ar banaiyum. Buzí faijjó né? Cúndor gorí zani lois. Añáttu hotá social media ze ekká báñgi táñgi ar no hoór. Kiyólla beggúne maa boine fúnibo de tolla. Tui duniyar mazé manúic nai buli thaijjós ni? Añárar mukká hoiyón de hotá iín bordac gorí no faribi tui. Tui hoón hotá zani ek olode. Hé? Tura duniyar córiyotor bútore asós né, tura córiyotor bar bule. Eçé hoódde hotá motin añí aró eddulla ami aró no hoóir. Uán hoiyé de honnán. Tor boin Yasmin hoódde híbar fuar baffa honnán kánare tui dahá de. Baade hoiba kintu tui beci bála maincór zerfua diyan. Mojbur no goris, social media mazé tuilló de, tuilló de, eddur mazé nizam mari tak. Aidde aile binna ar uggwá fabi. Indiyattú foóñsai de tor halot, turar halot. Beggún detail ókkol foóñsai de re. Te eçé social media mazé ziín alem ókkol asé, moulovi ókkol asé, ei dormo basai raikké de héilla murubbi ókkolore tec mari mari hotá hoódde corom no lage? Turar bafe turar zonom keéngorí diye? Tui Islamore tec marodde? Há? Háiya corom sára maincór diyan ókkol. Ar ham goitte ham no fodde né? Hon zagattú giyós, ki zagattú giyós, torgán tura kiyal gorí asé né? Lamba hotá no hoóidde, tor boinor fua zibá asé, íbar baffa honnúa añárar káttu dahá de, baade hoiba kintu tui bála maincór zerfua diyan. Buzí faijjós to? Eddur óile tui buzí faijjós. Ettén gura mikká zerfua aijjó, aijjó tui giya udda, giya to udda no haras. Ar no hara kiyá gora, tuáñra de baite giyói, tuáñra service giyói. Buzí faijjó né? Tuáñra de tomade bou fecá goró, tuáñrattu mane beci, tuáñrattu kiristan, miristan, inisiar, minisiar, beggún tuáñra kiyá, tuáñra bou fecá goró de. Ekká hoile ekká tani ere buzí loibi diri. Buijjó né? Cúkuriya, eddur óile tui buzí faijjós. Dusra bar mazé bái, añí hotá lamba ói zaiboi. Yián to añí dusra bar hotá kessú olfo gorí onoráre hotá hoibálla sai, hás gorí ere onorá fúni lo. Yián to Aikká mazé ziín niki kiyé Bormar military loi bong ói zargói, kiyé Mog bagir loi bong ói zargói. Ar kiyé de asé ya Bormar military loi miliyóre, Arkanoré agreement goríyóre de asé, héndilla hátiyar matiyar loiyóre de asé, fight goríbolla Rohingya ítar bóli. Ítar babote añárar uggwá mastor sábe yián to kessú hotá hoiyé, ítar kessú tuáñra cúndor gorí fúni lo, Rohingya zati hár bái ende cúndor gorí fúniba bedibi. Rohingyar hálot ki óitte sá hoddé yián cúndor gorí fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí moto maiya bála asó buli hoiyóre, añí yián tukkán Borma zubanor hóbor baiththá gorí hoiyóre leká loi. DMG hoóde midiyar hóbor diya. Ekkán baiththá gorí hotá leikké, ehón ehón solodde hálot or uore. Hás gorí Aikkaf cóor hoóde andaze aijjó militari hókumotor kobzar maze. Moge Arkanor maze 17 wán cóorottú 14 wán kobza goijjé de, aró tinnán asé de, ér bútottu Aikkaf ekkán. Aikkafor maze aijjó militari ókkolor kobza. Te DMG midiyattú leikké de, Aikkafor maze asé de musolman ókkolottú militari hókumote zimmadar ókkole thiañ tuler. Taiya thiañ tuler de hon hotár uore hoi faro né? Nizottú leikké de, Aikkafor musolman ókkolottú militari hókumote hoódde, tuáñrattú naingan sal kaáñdholla buli ere cók gora foribó. Naingan sal kaáñdholla buli tuáñrattú cók goitte, cók goribar cómot ze bana 20 lak thiañ dóri diya foribó, bana cók goriba de, dorhás goriba de. Naingan sal kaáñdholla buli dorhás goriba de, yíanor maze tuáñrattú 20 lak thiañ dóri diya foribó. Yar baade tuñí dorhás gori baade naingan sal sizaga fiyan yían aile, yían ki tuáñre thaim dá hoi dibo, ki naingan dá hoi dibo, ki ei naingan dá hoi dibo, naki piu naingan dá hoi dibo, naki NVC card dibo. Ín ere kúli no hoó. Buzón né? Yían aile ekkán fise 150 lak thiañ dóri diya foribó. Foila cók goribar cómot ze, dorhás goribar cómot ze 20 lak thiañ dóri diya foribó ekkán fise. Yían dorhás gori baade aile tuáñre istilam goribar cómot ze, tuáñre motto yían istilam goribar cómot ze dibar cómot 150 lak thiañ dóri thiañ diya foribó. Ji, ji. Yar baade tuáñrattú ikká ikká solafira goitte 2 lak thiañ dóri diya foribó. Token zamaze, ekkán token zamaze. Ikká ikká solafira goriba de, ere token laibo de yían, ekkán token za 2 lak thiañ dóri diya foribó. Hotá buijjó né? Ín óiye de taza torin hóbor. Yar baade añí kissú hotá hoi, hóbor yían onora fúinno fán lage. Añí nizottú diyum, añáttu sairgán kilip fúinni añí. Sairgán sautiya fúinni, kilip fúinni de ere de asé, diyan ekkán añáttu buzí giyói goi. Ekkán táibo tokriban, ere kissú maincór lesti diye, ek óite hát foijjonto lesti asé. Ere Aung Zaw Win or nam asé, Aung Zaw Win asé, ere Rohingya Saudi Arab ttu duizon no hozon asé. Buzón né? Baki gín kissú decór bútore ar kissú bar kuli diya. Endilla háñtzon ere Aung Zaw Win or nam asé. Te manúic íne ere lesti yían or fúañti sairgán kilip dile tinnán buzí giyói, ekkán asé añáttu. Íba ei manúic íba hoódde, hoódde añára militari hókumot loiyóre miliyóre Maundore kobza gorí diya bóle 500 ne hodún naki 5000 ne 500 de dibar hotá accíl, ere bóle 50 zon manúic diye, wagaira wagaira hoór, yar baade e manúic ínora moto átiyar loi uddá táiye bóle hoór de asé, daktor sáb hoilé hon daktor hon hoibo, ítara wafes mari félaiye, te ere ziba mosul accíl, íba bóle hoódde ítara átiyar loi gele dibe kono bera mari félaibo, hoódde átiyar ki hári loi manúic ínore ende duñrai diye, Maundor turiya, Maundor kobza gorí diya, Mog bagi, buijjó né? Te ei military fúañti mili bóle gil diya. Te ar kissú ítara fúañti mili zuli lorai goijjé, kissú mori giyé goi. Ar kissú bóle aijja foijjonto ítara Angu Morinti bóle military hókumot loi miliyóre ítara átiyar diye, navy diye, ítara átiyar diye, Mog bagire mari duñrai bolla. Te ei manúic ín loiyóre ere sodor diba de asé, Aung Zaw Win. Ar zon asé Rofik ne ki nam, Rengunottu. Toi ítarare mosul óiyore hami military hókumot loiyore ítara saizuk gorí bóle goré, wada hát gorí. Saizuk goijjé de bóle hoóde tuáñrare age de hoóde passport diyum, passport or maze tuáñrar koumi nam, tuáñrattu zennan dite mone hoó yían diyo. En hoiyé de yíanor maze hono hagos fottor, hono ekkán agreement kissú nai. Mukor uore military laila gorí hotábatta hoiyóre ei manúic íne ANDP, ANDP hoi nam di, partyr nam, ei manúic íne de asé military mazé miliyóre, ítara hoóde óilde Angu Morinti maredde, ítara maredde hoóde. Ere maredde ar sai no, ítara maredde hoóde. Hotá buijjó né? Tóile manúic ín loiyóre mukateb bái. Bái, ín clip fúinno dóibo, añáttu diyan ekkán asé de, ín onora diyum, añí list diyum. Tóile báiyain ínor hotá onora fúinno dóibo, tóile báiyain ín óilde mukateb. Aung Zaw Win hoóde íba foila cúrur maze añárattu buzá foribó, íba Borma nam óilde Aung Zaw Win, manúic óilde íba Nagpurar, íbar nam óilde Zohir Ahmod. Nagpurar Zohir Ahmod, íba military de asé gula, yar age dekíyo, zendilla yar age de asé, añárar U Shwe Maung sáb accíl, íba yó ehón London de asé uggúa, Maundor uggúa kuzuli. Military hókumotor, buijjó né? Íba óilde military gula. Íba táibo óilde bout sail military hókumote bon gorí diyóre íbare ei ham ín gorát di diya. Buzá za de, buijjó né? Tóile íba zimmadar. Tóile manúic ín óilde añí mukateb. Ó mor murubbi ókkol, ó báiyain, bocór dhoóñr óile óit faro, cóñço óile óit faro, elóm mottún dó onora beci buijjó de. Endilla táikko buzí farom. Tóile yar age ekkán mesal dehái. Mastor Nur Islam tará, Daktor Yunus sáb tará, añára hóraf goijjé né niya? Accá, hóraf añí gom no hoóir hóraf. Lekin ítara hodin ham goijjíl de hí? Hé, kanuni ham goijjíl, ki goijjíl de hoór né? Mog loiyóre miliyóre ekkán sacúk goijjíl, hagos fottor gobá sakki sáñte. Mog ye sain goijjé hagos yíanot, Mastor Nur Islam tará yían amai sain goijjé, yían amai ki likkíl de hoór né? Añí onoráre eçé torjoma gorí dilam. Tuáñra Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim loi adde, RSO ók, RPF ók, tuáñrar loi adde añárar Mogor party loi mili, Arkanottú Mogore giyare Borma hókumotoré duñraiyum de. Arkan yián añárar, tuáñra Rohingya, añára Rakhine. Yián añára dini zon. Añára dini zone Mogor giya military hókumotoré duñrai, añára Arkanoré añára azad goijjum de hoi, dini zone hagos fottor sáñte, Mastor Nur Islam loi, Mog bagi loi, e Mog ókkol loi, Mogor hátiyar dóijje de party loi, agreement gorí, gobá sakki, engori hagos fottor goríyore ham goijjíl de ítara. Buijjó né? Akérottú zaiyóre Moge hín bekkún fundor tolai di félaiye. Bekkún fundor tolai di félaiye. Hagos yían añí eçé torjoma gorí dilam. Eçé bout báiyain yían táibo, memory maze save goijjá táibo. Moge héndilla gorí, hagos fottor gorí baade uddúa beimani goijjé de, ín hodún iman sára koum, ín hodún bedini. Bana yían no, añára to musolman, añára to Rohingya koum bout dure tará loi. Ítara musolman, añára musolman de no, añára zulum goródde, hók hári loi zaite zulum goródde. Lekin military hókumote índore bolaiye de, Mog ínore. Rohingya zulum goríbolla, genocide goríbolla. Hé military ziyóne ítarare bolaiye, dud diye, hábaiye, hátiyar diye, Rohingyare maribólla. Hé military hín loi goddari goijjé de íba Mog no né. Aijja Arkan hári loi de Rohingyare duñrai. Ín hár bolla hári loi de, military bolla hári loi goijjé de. Rohingya hári faijjé de, aijja military hín tarare bolail, ítara loi goddari gorí faijjé de, hé, Mog no né. Tuáñra ítarare ki boli re, hono hagos fottor sára, hono kiccú sára, tuáñrare age zaiyóre passport maze tuáñrar de koumi nam zenan, tuáñra dito hoó yían, diyum, yían, ore biccác goró de tuáñra. Yían biccác goró de né. Arekkán hotá, hotá ekkán lamba óile fúinno. Tuáñra uán hoiba ba, ín de Mog, ín de añára military loi goijjé de. Ho, ín bekuf ótore hoibo, ín Mog, Mog óiye de ek nombor ducmon, dui nombor ducmon banai diyé Borma military hókumotoré, ín banai diyé de Moge. Tóile parliament or maze boiri de Daktor Imingya, Isingya, aró sair fañs zon asé. Assembly hoile buzó na, assembly kanun banai de ítara, kanunor boi banai de ítara. Hé, Daktor Imingya asé, Uirasu asé, Isingya asé, ín bekkún Mog ókkol. Buijjó né? Daktor Isingya dehá dóro ni, Mog bagir kélaf ói giyé, military fokko giyé goi. Ki Daktor Isingyare hoto dóilla zuta mare, hoto dóilla Moge galali gore, tar koume, buijjó né? Ín añí kiyá no dóri, onora fúinno dóibo. Tóile ín to iman sára koum, íne mane zotó no kotó nak di zagói. Tóile parliament or maze ítara boiri, tuáñra hono hísabor uore kiyóre biccác goijjó de? Military hókumotoré hono hagos fottor, hono kúla tama gale, hono ekkán intizam, muúntu duwa gaba gorí, héen gorí no gorí, tuáñrar wada ítara rakíbo, biccác zot de ínore, military hókumotoré, ettór zalemoré, ínore biccác zot de. Héçe Isingya tará, Imingya tará boiri dóro né. Ín hono din óito dibo, ami yíanor maze así, yíano rakó. 1982 lor kanun adde, 2008 asé, rakó bóti. Hín Rohingyalla boinne dóro né, hín bodolile né, ar bodolibo né, guarantee di fariba né. Hín ome ki leká asé, dehá dóro né. Kanun hín loi Rohingyar genocide goille de, dec sára goille de, hók sára goille de. Hín ar bodoli fariba né, bodoli fariba né, military hókumote bodolibo né hín. Ar hín no bodolile, Rohingyare tuáñra hoó de añára ziyán sai yían dibo, keéngori biccác goró? Keéngori dibo de? Añí ustad no hoiyum, ó bekuf ókkol, tuáñrare bekuf ókkol hoiyum. Ó bekuf ókkol, tuáñrar wada hín no táibo. Mukor wada hín no, hagos fottor loi goijjé de wada to kekela goijjé de. Moge Bormaye. Yar age goijjé de murubbi ókkole. Buijjó né? Tuáñrar mukor wada hín no táibo, tuáñrar wada otún táibo. Ítarar moksod zedin zetún hásil ó, etún maze tuáñrare beraz gorí dibo. Tuáñrare bekkún fundor tole dibo laibo. Ettór zalem military hókumot. Mane military hókumot gagano, Mog ókkol military hókumot milaiya. Ek dháke Mog bagi goddari goijjé de na. Arkanor gine. Ar dháke parliament or maze Mog ókkol ítara wade boi asé. Ítara honodin ami ar óite dibo. Tuáñrar mukor wada hín, hosu fatar fanir dóilla, tarár nozoror maze. Ende furut gorí goli zaibo. Hétun maze tuáñra hoçé zaiba? Óde óde moidanor maze asé de ARSA iba, ibar muhtaj no óiba, koumottu ibar zorurot no foribo. Accá, military hókumot tuáñrar loi agreement gorí failló, tuáñrar loi wada gorí failló. Moidanor maze zibar zoriya ba taráttu ICC court ot, ICJ court ot, United Nation or maze case ba or mi online ottu. Ita moidanor maze asé de no né? Itarar loi gela gela goilló. Letrin no goilló. Ítarar loi kiyólla wada no goilló? Ítara kiyólla no óilo? Ítarar loi óile beimani, in gorí no faribó. ARSA ende no goríbo, hás ottar sáñte goríbo de tolla. Mozbut goríyore duniyar moddé goríbo de tolla. Ítarar loi letrin no goilló, tuáñra bekuf ókkole goijjó. Etolla tuáñra bekuf óiyo. Tuáñra bekuf. Tuñí nizor nizor akol boro no goláiyo, nizor nizor siyasot no goláiyo. Ó gorór de NDP r manúic ókkol, buijjó né, Awami Lig óile to biriyar zin gorór. Tuáñra age zaiyóre, tuáñra nize toba óiba, koumore toba goráiba. Militari hukumot yó mojbur ói giyói, militari hukumot Mogore táiye bóle, ARSA loi letrin gora fore. ARSA loi no goille tuáñra loi kiyólla goijjé? Bát hoó de manúic no, tuáñra yián ekkán buzí no faro, ekkán báfi no faro, tuáñra bát no hoó. Tuáñra loi beimani gorí faribó, tuáñra loi goijjé de. ARSA loi goille beimani gorí no faribó. Tuáñra to ítara militari hukumot no gore. Tuáñra to hom se hom ARSA loi mili zuli goittá fari, hamma mozbut no óito. Sai hoó sai, tuáñra ARSA re bad di, tuáñra de asé uggwá beçai bóle gorór de. Age zaiyóre intezar goró, boktor, tuáñra nize toba óiba, koumore tuáñra toba goráiba de. Koum ibá hók ar Mogore borbad diba de tuáñra. Koumore borbad diba de mumkin tuáñra ya. NDP r maincóre hoóidde, tuáñra koumore borbad diba de, ibá óibo tuáñra ehón. Tuáñra zimmadar ibá. Buijjó né? Militari hukumote tuáñra beimani goríbolla ami tuáñra de muntu di Mogore duñrai, nebi diye, ói diye, beggín dibo, misail to dibo, plane to dibo, zorurot foille tuáñra salai zaile. Lekin yián mani tuáñra Rohingya ókkole hók dibo, hárile diyan dibo de no. Dibo de yián honokkán sobut to nai. Tuáñra mukor hotá hoór, in ki goródde? Kuno Makka duniya, United Nation arar mati, Rohingyar mati no ne. Tuáñra hotá ani ítara muntu no goilla. Ar bar bóle edukún, koumor hók olla bóle hangor hók duñr ródde, ítara loi letrin gorí, kuno Makka muntu zaile kiyólla ham yián no goilla. Ar moidanor maze ARSA asé ítar loi letrin kiyólla no goilla tuáñra? Militari hukumote, yián tarár muntu mara baze no ne. Ítarar loi kiyólla agreement no gore, tuáñrar loi kiyólla goijjé? Tuáñra bát hoó de manúic no, inore buzí no faro. Yar age nauna ókkol aiyé de inottu sóbab ókkol, tenga ókkol, loó na, añára no táile añára to loó na. Aung San Suu Kyi hotá no hoiyó, onno asé né, Aung San Suu Kyi military gula. Aung San Suu Kyi añára biccá no za, koum biccá no za. Aung San Suu Kyi military gula. Tuáñra inor uore borosa gorí goródde. Tuáñra nize toba óiba, fura koumore mumkin, koume hók fadde Moge yián hárai diba diba tuáñra. Zimmadar tuáñra, NDP r manúic ókkol tuáñra, Rohingya ókkol tuáñrare hoóidde. Gom gorí buzí sógoi, hotá Abu Majid hoóidde, hotá yián báfi sógoi. Age zai tuáñra nize toba óiba, koumore toba goríba. Ibá koume hók fadde ottó ya. Koume hók faibar mukót yián borbad diba tuáñra, borbad diba diba tuáñra. Gom gorí buzí sógoi mani yián. Añí ki hoóidde? Allah buzíbolla toufik douk, onora jahil ókkolore. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, masha Allah, beca beci cukriya. Te hás gorí ore no zanodde, no fúnodde báiyaindore in hás maze onorare foóñsai didde kiyólla hoitó gele, in beci zorurot lage de endilla hotá, murubbi ókkole hoódde hotá in. Añára nize hoi faittám, hoó, nizottú hotá ekkán ekkán sorgi zaibi, goli zaibi de tolla, murubbi ókkol aní, onorar muntu aníyore hotá in tuli dóra foribó de kiyólla hár koume zatiye buzí fare fán. Te ítara ki goittó saádde, yar age zin niki Naga Kanga maze manúic dille, manúic cín yar motto Bangladecor kemor maze ze maa boin asó, onora huciyar ói zogói, ítara ar motto goru bandó bandí bandí Bormar military manúic dibo. Ítara ziba agreement goijjé, tiañ foicá ziba tara deikké, iba tara hámaká loibolla saibo tuáñrare muntu diyore. Ítara kintu no zaibo. Ó gorib unore dóri dóri de asé, endilla gorá foribó buli hoi. Bangladecor maze yar age ziba cúru goijjé, iba ar motto cúru óibo, ítarar felalil de ekkán. In ar no háribo. Tuáñra maincé añára buzí faijjí, tuáñra Arkanottu, Arkan Rohingya Salvation Army re tuáñra niyala diyore, tuáñra hodo ham goittá Bormar military loi re, goru dud hár madur fai buli buijjó niki tuáñra? Ítara bekuf buli dhaijjó ni, Arkan Rohingya Salvation Army bekuf no to. Salak beci, beci akol bone ki. Tuáñra dóilla hé dur fúta bekuf no ítara. Aijja tuáñra fúta bekuf óite buli re, tuáñra eén gorí saila de sairó dhagottú miliyore ar tara hótom gorí no failla no. Ya bole, ya bole, bole milto zar bole. Ya bole Sheikh Burhanore milibálla Bangladecor dhar bole. Tuáñrar gulam ni Bangladec zaito, tuáñrattú mone hoile ere Arkanot zaiba de. Arkan Rohingya Salvation Army óibo jin keng goribo de Arkanot. Arkanor maze zedún mujahid asé, tuáñra bade ar beggún ere zaire join óibo dua. Beggúne miliyore Moge mari dilla gori mara gore, tuáñrattú golla ere Bormar military boda diba gore. Ore, sara no lage no ore. Haiya sara goruk. Ei hengori Rohingya gunore dóngco gori félaibolla Bangladecor kemor maze ítara fikir yián loi de. Ere Saudi Arab ottu kessú asé, Lula, Rengun ottu asé, Amerikattú asé, Sóhal Lula beggún miyaiye. Lula hoilé onora buzor bála, iba Rohingya zubanor hotá hoó. Cúkuriya gorir bái, ene mojburan hissú hotá hoó, hotá lamba ói giyé goi. Asgor iyóre bina time mazé, Indiyar Farhana ne Marhana, Sarhana, ibar bina ar motto ar uggwá aibo BDB. Incállah, onora fúni fariba. Iba de asé, ere sossorai, ere fúnda sossorai, ar diya social media mazé, fúndar mazé fari ar beggún gusól óiye, fán duwe duwe jaibe diya, ere beggún tuli dibe lora. Ki ki goijje, ki ki no gore, beggún tuli dibe lora Indiyattú. Cúkuriya. Gal ekkán, sappal ekkán asé mone hoó, hoó de híle hoi hoi zongoi. Tuáñra maiyafuain de hotá e cíkka kiyólla mane tuáñra to beci maincór loi tuáñra communication goró to, meet goró to, tuáñra hín cíki félaiba. Hattú hondilla bum ókkol lode, hondilla hotá ókkol hodin tuáñra cíki félai giya. Tuáñra de manúic mari de tuáñra bair gorí félaiyo. Indiyar Balapuror mazé. Ere, mane, uggwá ki aicce, sensi aicce, mane hoó de sensi, sensi. Zor nice lami mone hoó de. Zare dóijje tara hái félai, zare dóijje tara hái félai. Itara mokoddima gorí hoó de. Kiyólla itara mokoddima gorí, itara to tiya no lage. Itara to kepara asé to. Kepara dile mottor itara original. Ham ói zagói itaralla. Zibaye tiya diya foribó, itarare kepara gan dibo ói zagói. Itarar to kepara asé. Yián hoilé onora buzí faror. Uikká hoi ere ere gura fuain, gura fuain beggúne fúne. Tóile gaza sappal yián bon gorí félaibi, ó boin, cóñço boin. Corom lagebo tuáñrare dekíle, tuáñra kiyá boi fecak goró to. Éilla kiyá mariya. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Fúniya, buziya, ar hóbor doiya. Ar India mazé táke de Tuha bái. Beci beci cúkuriya, añár hañsé foóñsai diya, añár mazé beci beci onore cúkuriya. Jazakallah khair, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.